Da, ce că n-a ca bașcă, tu minge... O ibro? Ia, mă, doamne, avea. Значи, кова млади дечки. Млада деца. Еки ти мѓа се тара. Еј. Кида би се Бахтарова, Николски Бахтари. И не провиди. Ишела да чама ту метар кој е стар. Не, не, буни ме па неки. Чу дум дека на паутилни тар мак стар мак кача. Еј, дилар деле. Гатарате бахаре, еј. Ама чудеш не? Акустика ли ко електронто чердо? Не, са шунджоли, дума кова. Това во дума? Не, позон, шо вилен? Алели, де пан жилери дори. И браво бе. И бро, је поздрав. Поздрав са Ренджа, мана, навирвемо бабуша га току пјање, оста мене Мароком бистио, извезда, извезда. Чао, поздрав. Наве. Маленче. О, Сарине. О, Денизи. О, Денизи. О, Бурхане. О, Максути. Поздрави, че сте нади. За оркестар Дизел. Е, оркестар посебно. О, Звезде. Оркестар Дизел, ами Франција. Ја? Ја? Рече, ама лам се заради. Тарокаритас, Тарокаритас. Тарокаритас, Јоване. А кава си најбарал за овите руцвени крст. Чинка не се е кибрање, ама те би гнела те заради. Он ма, никад в живот. А кај те легална 230, другите би гнела 350. Мате би гнела, е. На. Јава кана те башаре. Нормално. Кана га жени мате башаре, оста шо не зе. Само кала дарго како шо. Ама би до паре таме, па зе не зе. Ќе мали ме, мате роден пар. Ту маре куме пара ќе. Бабуш! Мате ли не мантар паре кана га жени ма? Абе, Денис, би зо паре ова тиче. Ај, кани ка.
Ей, поздрав Джико Амаро, солистите на моите дечата и Джико Васфио. Дай га те, бо! Джико Васфио. Джико Панчо, да е. Йо така на хуя ми амин ком оркестра на моите дечата. Мафия моите дечата. Значи, аз си кидам на мете вово, те му йосо чао, не и нум. Кидам на мете вово, Ипро, обрхане моите дечата. Ей! Не, не тава Панчо, Денизи. Басисте оберти? Бабе, Гилео Мануш! Гилео Мануш, мили кянг! Айде, чао на канал! Чао, аплауз! Чао, поздрав за YouTube! Чао, чао! Поздрав за млади дечати! Айде!